Hello, hawile vialte hna nan dam cio hna maw? Laikhal ka rak chuak ṭhan. Tutan ah hawile vialte ca chim ding kaa thimmi cu kan Kawlrampi dothlennak he pehtlai in kan Kawlrampi ah a cangmi tuanbia tamai a thei ngai huammi le kan Kawlrampi dothlennak he pehtlai in kan Kawlrampi ah a cangmi theihtlei theihbiapi pawl a thei ngai huammi ca tutan i ka chim dingmi hi a hlei in aa ṭhahnem dingmi si. Cu ruangah hi kong he pehtlai in a thei ngai huammi na si ka video hi a dongh tiang rak zoh ve ding kaan sawm i cu chungah aa tel dingmi a biapimi pawl cu ka vun chim lai zeidah an si ti cun pakhatnak ah kan Kawlram i social media pi hi Ne Win chan in fak taktak in rial dipmi a si mui kadap ah sau taktak an rak chiahmi si. Hi ma cu cu social media rial dipnak cun zei tactic dah an hman timi kha ka langhter lai. Cun atu ahcun ma cu cu social media cu an rial dip kho ti lo mi zapi nih fak taktak in kan vun hman khawh i a rial diptu hna ralhrang pawl pressure dohnak ah kan vun hman khawh cang i pumpak cio zong in tangka hmuhnak tiang zong in kan vun hmuh khawh cang i ma cu cu social media power pi cu anmah hrawhnak lila a vun phan cang. Hi pumpak nih phaisa hmuhnak tiang kan vun hmanmi hi ta international level tiang a phan kho cang ma, ma cu cu social media cu international level a si cang ma timi kha fianternak ka tuah lai. Cu dih hnu ah kan Kawlrampi dothlennak ah hin palek hi an rak biapi tuk ve. Hi sihmanhsehlaw atu ah palek vialte hi ralhrang kut tang ah an um i ralhrang ha one command bantuk in an cang. Hi thil hi zei ruang ah dah can, zeitik ah dah a can, khoika upadi dah um timi kha fianternak ka tuah lai. Cu ruangah kan Kawlrampi palek vialte ralkap kut tang ah ralhrang kut tang ah one command an sinak hi na ṭawng sipuai si pungam khoika upadi dah um, zeitik in dah a si timi a theimi na si cun hika zawn te hi cu comment tuah ding challenge tuah ve ka rak in duh. Hi kong he pehtlai in palek pawl zeitik ah dah ralkap sal ah an can timi pawl ka rak hrilhfiah lai i hi vialte tuanbia i Muyin Pansin tuanbia a lu bik aa thawknak bik minung pahnih Ne Win le Khin Nyuh kong a tlangpi in hi vialte aa thawknak pawl kha ka vun chim lai. Okay, si cun kan bia chung kan vun luh hlan ah tutan hi atu hrawng Facebook ah active ngai a ruang cu ka sia herh ve mi um ca khan a si. A Kawl holh in ka chimmi YouTube channel subscriber zong thongli leng um cang nain khakha tlawmpal atu hi thlaruk hrawng thlaruk fai hrawng ka vun kal tak i Facebook hin ka rak active. Zei ruangah ti cun siaherhnak kha a si ve ko. Hi mi tampi zong nih thazaang nan ka pek. Like, share, subscribe le star tiang zong nan ka pek ca kaa lawm. Cun a hlei in keimah pumpak personal in inbox ah messenger ah thazaang nan ka pek, ruahnak nan ka cheuh, bawm nan ka halmi cungah kaa lawm i a cheu cu bawm nan ka halmi zong kaan bawm kho rih hna lo, kaa zuam ko. Thazaang nan ka pekmi ka hmuh. Ruahnak nan ka cheuhmi ka hmuh ca kaa lawm. Cun comment tete zong kha tampi kaan leh khawh rih hna lomi nan um. Hi comment hi ka khiar tuk ko, kaan leh khawh rih hna lo caah a si. Kaa ruah kaa ruah bia ka chim bantukin nan nih ruah nan nih ruah comment nan ka pekmi ka khiar tuk, ka rel manh rih lo caah a si. A cheu ka video ahcun comment kha a tam pah caah a si. Ka rian kha full time rian ka ṭuan ve caah khan ka rian le ka caan aa zawh lo caah khan si ti zong kha vun chim ka duh i a hlei in celeb piro aa pe cia ba hlei in thazaang pehzulh in vun ka pe rih ko law. Atu i ka video hin Laikhal cup kha ka link lai, subscribe tuah rih lomi si cun subscribe zong thazaang rak ka pe ve law. Zei ruangah ti cun Facebook hi a hmun deuh lo, YouTube khi tlawmpal te a vun hmun deuh, cu ruangah Facebook hi zungzal active lo khawh zong a si. Cu ruangah cun a si ti kha vun chim ka duh. Okay, si cun kan bia chung kan lut hna lai. Pakhatnak, Kawl ralhrang nih social media a rel dih i mui lakah chiahnak ah a hmanmi tactic pakhatnak a hmanmi cu zeidah a si ti cun Kawlram i video vialte khi Kawlram mibu mizapi zoh hlan ah macucu video cu a chektu phu an um. Macucu a chektu phu cu ralkap nih an sermi si, video sinsa ti an auh hna. Macucu video sinsa nih cun Kawlram video vialte kha an check hmasa. An check i Kawlram cozah le uknak a hnorsuangtu le Kawlram nunphung a hnorsuangtu paohpaoh kha an tanter an hlonhter dih hna i ralhrang nih derhmi video sinsa phoih nih a ṭha cang an ti hnu lawngah mah video cu mizapi zoh ding ah an confirm. Cu hmanh ahcun zeidah an tuah rih ti ahcun macucu video i a hmai ahcun Nangai yi u ti chet le ye pipa aku pasung yu nangai do si lung ni ngo yi me piu ko yi tayin ta si lung ni ngo yi me piu ko yi do yi timi kha. minute 4 nak sau deuh mi video kha permanently in anmah nih a za cang a kan hnorsuang law an ti an confirm mi video ahcun na nga yu pi chet le yet timi minute 4 hrawng a saumi video cu an rawnter hna. Cu dih hnu ah cucu na nga yu pi chet a dongh lei a zeidah an tuah rih ti cun mah hihi video hi video sinsa nawl peknak loin copy le zuar nan tuah si cun thong kum mah zat nan tla lai, dangui mah zat nan tla lai tiah fak taktak in hrocernak le tlerkhawnnak ṭhihphaihnak kha an tuah. Kha tluk tiang khan social media kha a rial dih pi hlan lio ahcun VCD, DVD chan kha si tepkhuai le TV lawng zoh khawhmi chan a si caah kha chung khan fak tak an rel dih pi. Cu pin ah zeidah an tuah ti cun anmah ralkap cozah nih an sermi TV channel kip ah khan ralbawi kha an lang i an tuahmi thil ṭha pahnih Nami khan nih an tuahmi vialte khan lang i nifatin te anmah cu min timi min ta bantuk an lang i Kawlram mibu mi zapi kan mitthlam ah cuang dihlak in anmah ṭhatnak le an uniform vialte le an ralkap inn ah ṭhawnnak kha an langhter. Anmah nih an phiatmi cemung hei ti anmah nih an phiatmi niu lawng kha rel khawh a si. Kha tluk tiang khan rel dipnak an tuah. Sihmanhsehlaw caan a vun kal tikah cucu social media cu an rel dip kho lo. Atu ah mi zapi nih an vun pah khawh tikah mah cucu an rel dipmi social media lila cun anmah cu tukdohnak le pressure peknak ah an vun hman i cucu teinak fakpi zong a phakter i mah cucu social media nih cun zeidah a langhter ti cun mah cucu a rial diptu ralhrang an hrokhrol an fialkhutnak vialte kha a lang dih i vawlei cungah hin ralbawi pawl Kawl ralbawi pawl hi mirum pawl ah an i chuah i vawlei cungah Kawlram pitu lu ṭhuh vial cu sifak bik i kan i cannak vialte kha a vun lang dih. Cu ruangah Kawl ralbawi vialte khi vawleicung level in mirum an si. Kawlram minung vial hi vawleicung level in sifak bik an si. Kha vialte kha social media nih pressure vun pek vun hmuh i dothlennak zong ah cak taktak fak tak a vun hman khawh lawng si loin community le church le pumpak tiang in cawnnak le ṭhanchonak ah kan hman i kanmah pawl zong nih hi tluk tiang in thiamnak le cawnnak kan vun hman khawhmi social media ah cang. Cucu ralkap nih kum sau tuk an ketang ah mui ah an chiahmi si. I ma cucu social media nih cun pumpak i kan phaisa hmuhnak tiang zong ah khan a vun kan bawmh i pumpak cio le community zong nih phaisa hmuhnak tiang seli vialte nih phaisa hmuhnak kan hman. Sihmanhsehlaw ma cucu phaisa hmuhnak cu Kawlram ahcun zeitiang dah si ti kan zoh ahcun Kawlram ahcun a ngah rih lo. Cu ruangah Kawlram i seli minthang le YouTuber vialte phaisa a hmumi pawl khi Kawlram ID, Kawlram bank a khawk in zeitik hmanh ah hmuh khawh a si lo. Mu cucu a ruang cu Kawlram kha Google AdSense nih approve a tuah lo caah Google nih Google AdSense nih a cohlan lo caah Kawlram i social media phaisa a hmumi paohpaoh kha ramdang a khongh. Thailand, Malaysia, Singapore, US tin an hawi le bank account information lawnglawng monetization sok hi hmuh khawh a si. Khatikhan tasit lawng in cucu social media cun phaisa hmuh khawh a si. Hi kha tiang khan siselaw social media ha phaisa hmuhnak pehtlai in theih ni duh sin comment tuah khawh a si. Dang ting ka rak tuah ti lo. Okay. I pakhatnak ah Kawlram i social media ralhrang nih an thuhmi cu anmah tuknak kan hman, kanmah ṭhanchonak kan hman i mah cucu phaisa hmuhnak tiang kan hman sihmanhsehlaw Kawlram pumpi cu social media phaisa hmuhnak ah Google a ti hmat piu si rih lo timi kha pakhatnak. A pahnihnak, Kawlram mi dothlennak ah palek zong han biapi tuk ve. Kawlram pi dothlennak khuapau dothlennak zongah a kut a thla hmasatu mi a kap hmasatu palek an si. Mah cucu palek cu zeitindah ralhrang kut ah ralkap kut ah ralkap sal ah an ṭuan i zeitindah na ṭawng si phoisi pung ah um khoika phoisi pung ah khoika upade dah um i zei upade in dah palek vialte hi ralkap comment tang an um timi kha fianternak ka tuah lai. Hi kong he pehtlai in ka chim hlan ah hin a rak thei cangmi a thei belmi sin zaangfahnak te comment tuah ding kan sawm i khi si cun Kawlram palek vialte hi zeitik in dah ralkap sal, ralkap tape ah an tlak i ralkap kuttang, ralkap vuan comment tang an tlak timi kha vun chim lai i mei hi a tlaktertu hna cu Tayakhan cu Bu Khin Nyuh a si. Okay, si cun Khin Nyuh kong kan vun chim lai i Khin Nyuh hi pafit pakhat a si ve i Bawi a ngah dih hnu ah Mawngtin ah cawngsia a ṭuanmi si. Nikhat cu Ne Win kha Mawngtin khua a phak tikah Khin Nyuh kha a hmuh i a uar tuk i a auh i a sinah mah cucu Ne Win sinin cathiam a si ve tikah ralkap ah a lutmi si. A pat sin hna khun in Bulawng tinṭan ralkap ah a ummi si. Khin Nyuh ṭapeh Ku Yan Ro si khoika kalnak kip ah Khin Nyuh kalnak Ne Win kalnak kip ah Khin Nyuh nih khan a zul i cu lio chan cu Myanmar Socialist Lansin Party chan ah khan a si. 1983 ah hin Kawlram ah hin Tawng Korea tamra kha Myo Korea tamra nih a thah hnik tiah Tawng Korea tamra Chan Yun kha lohcian tatphet hmuh timi Azani bom paohkhuai hmuh timi 1983 October ni 8 ah khan a cang. Mei hi Tawng Korea tamara bom puahnak he pehtlai in hi lio ah hin Kawlram i ṭhohhlan yi sang bikmi cu Mawngku si. Awngku. Hi cu tikah Awngku cu an phiuh i cucu Awngku zatka cun Khin Nyuh kha Ne Win nih ṭheh. Cucu Ne Win duhnak zong si. Ne Win nih letṭhoh yan ro si tikah Ne Win nih uar tuk i cu tikah cucu Awngku ne ah cun Khin Nyuh a vun luh bak in a dun yi hmuh ṭih a ṭuan colh i 1988 ah hin cun a yi pa a ia yoh bak si nawah chan kha si nawah na a phah chan ti kha si nawah timi cu nangan do nging wa pi pia mu ti sau yi a phuai timi chan kha si. Cu tikah Khin Nyuh ṭhoh yi kha zeitluk in an ṭhawn i ṭih an nun le an rapthlak kha theih a si. Khin Nyuh ṭatta ṭhoh yi ṭatta sen ngei lo nih palek bo thum khi chet tur in a bek i palek bo thum nih ka khat let ngam lo. Zei ruangah ti cun an rak ṭhawng tuk. Khin Nyuh nih hin Kawlrampi a rak lak mi khoi. Cu tikah Khin Nyuh cu a ṭhawng tuk rumhera he a vun naih i a ṭhawn tuk tikah zeitindah tuah ve tin Tan Sui nih a vun ṭhuat colh ve. I Khin Nyuh cu Singapore i Rangoon leisai ah 2012 January ni 3 Rangoon leisai a vun ṭum bak ah Mawng Ete nih an tlaih colh. I Nakasa sakhan pathum an lak dih hnuah Bu Hmu Mawng E Kutai nih Khin Nyuh pawl sakhan an ṭeih an lak dih hnuah Khin Nyuh kha an tlaih i inn thong kum 40 le kum 4 an thlak. I U Ting Sing chan ah U Ting Sing i a vuilinak ramkhel thongtla 651 a chuah hna kum ah Khin Nyuh cu inn thong kum 40 le kum 4 an thlak hna nak in an chuahmi si. Mah cucu Khin Nyuh cu Kawlram pumpi ngingchiayi a petu hna kha si. I mah cucu Khin Nyuh chan ahcun palek vialte hi ralkap kuttang ah an tlaknak cu si. Khin Nyuh a tuk hul ah power a ṭhawn tuk ruangah palek vialte uk ding ah khong ding ah hruai ding ah an ṭih tuk, an ṭih tuk, an ṭih tuk. A hnu ahcun palek sal ah an tang, an cang i an tang i a ruang um lo le phungphai le law upade um lo bakin Khin Nyuh ruang bak ah Kawlram palek vialte hi One comment ralkap he one comment an umnak hi a ruang le mumai le phungphai le law le upade um hrim lo. Kawlrampi dothlennak ah palek pakhat hmanh an i sai lo. Annih cu phung ning tein te upade ning tein ralkap hmanh kha a tlai i thong a thlatu ding palek an si lio ah zei ruang dah palek cu ralkap bawmtu an si ti cun Khin Nyuh ṭhawnnak le taku power ruangah palek vialte hi an i theih loin ralkap sal an sinak si. Mah cucu an tlaih hna ahcun Mawng Ete nih Khin Nyuh an tlaih ahcun October ni 18 2000 kum li Mawng E nih Nakasa sakhan pathum lakin an tlaih hna. Mah hin Yathu sangmi lawngte 186 thlaruk kum khat kum hnih in bu mu a sinh pawl thumriat an si. Kum 20, kum 80, kum 100 tiang thongthlak in mai an tlaih hna nak i tete ṭha an tuah rihmi cu a ka ṭih leisa mu an ti. Ceuh sing tan 40 le tan hnih a ritmi la pale a lung in lung 1000 le lung 300 le tangka sa ting thong 30 a fiar akiti leisa hmuh in an tlaihmi si tete ṭhauṭha hmuh caah. Chim duhmi cu khatikhan corruption in ti ziknawh hmuh in an tlaihmi si. Cu ruangah Khin Nyunt an tlaih lio khan Mandalay Rangoon a cice deuhmi paoh cu chaih in pei dih. Khin Nyunt chan ah tawhlai vialte ngingchia yi a pek hna an duh paoh in sipuai an tuahnak le bingmong khu letnet mong khu an tuah khawhnak kha si. Khin Nyunt kong dang tein ka chim ṭhan te lai. Okay, si cu a pahnihnak ka chimmi cu Kawlram palek vialte ralkap sal le tawpherh hnawttu ah an cannak cu Khin Nyunt Taku power ruang a si timi kha pahnihnak. Zei bantuk phungphai law upade hmenh a um lo i Khin Nyunt Taku ruang a si timi kha khi si cun mah vial cun fiang men lai. Tutan ah ka chimmi cu Kawlram social media vialte ralhrang nih an rial dip, an rial dip kholo anmah dohnak ah kan hman i atu cu phaisa hmuhnak tiang kan hman. Asinain Kawlram cu atu tiang ria hin international level in mah tein Kawlram ID in tangka hmuh khawh si rih lo. Cun Kawlrampi i palek vialte ralkap sal an tannak cu Khin Nyunt ruang khan si timi kha si. Hi hi kong he pehtlai in comment tuah khawh ka si. Hi video no lung a tlin ahcun like, subscribe pek khawh si. Thank you for watching. See you the next video.